Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pemuka Islam dan ahli Serlang. Yang sengket khoeng tha ka bangkat robas Allah Subhanahu wa taala makhluk tu mu na le phan dai ni. ដែលយើងឧទាហរណ៍ជាពិសេសគឺមនុស្សជាមកផ្លុកដែលល្អជាងគេនៅលើដុនយ៉ានេះគឺ Allah Subhanahu wa taala តែងតែបង្កើតឲ្យមានអ្នកដែលមានឋានៈខ្ពស់និងអ្នកដែលមានឋានៈទាបពោលគឺអ្នកខ្លះគឺ Allah ជាម្ចាស់បានលើកតម្កើងគាត់តាមរយៈឲ្យគាត់មានតួនាទីក្នុងការគ្រប់គ្រងហើយអ្នកខ្លះទៀត Allah ជាម្ចាស់ឲ្យគាត់មានប្រាជ្ញាស្មារតីហើយជំនាញខុសៗគ្នាអ្នកខ្លះជំនាញក្នុងការគ្រប់គ្រង តាមរយៈអ្វីដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់បង្កប់ប្រាត្រង់ចំណុចនេះហើយដែលយើងសង្កេតឃើញថាការរស់នៅលើផែនដីនេះគឺត្រូវតែមានអ្នកគ្រប់គ្រងមានអ្នកដែលនៅក្រោមអំណាចនៃការគ្រប់គ្រងអញ្ចឹងទាំងអស់នេះគឺយើងមិនបាច់មានការងឿឆ្ងល់ទេព្រោះវិជាការចង់បានរបស់អល់ឡោះហ៊ូស៊ុបហានវតាឡាអញ្ចឹងសម្រាប់ការណាសិហាត់របស់លោកនៅពេលនេះគឺខ្ញុំនឹងលើកយកអំពីការគោរពប្រតិបត្តិ ឬក៏ច្បាប់ស្ដីពីការគោរពប្រតិបត្តិសម្រាប់ថ្នាក់ដឹកនាំនៅក្នុងសាសនាអ៊ីស្លាមមានន័យថានៅក្នុងកម្រិតដែលអល់ឡោះហ៊ូស៊ុបហានវតាឡាបង្កប់ប្រើឲ្យយើងគោរពថ្នាក់ដឹកនាំថ្នាក់ដឹកនាំកាលនេះគឺចង់សំដៅទៅលើថាបុគ្គលដែលយើងបានជ្រើសរើសគាត់ជាថ្នាក់ដឹកនាំក្នុងការគ្រប់គ្រងកិច្ចការសាសនាឥស្លាមពោលគឺគ្រប់គ្រងបរិសុទ្ធឥស្លាម ឲ្យអនុវត្តឲ្យតាមឲ្យបានត្រឹមត្រូវទៅតាមគោលការណ៍ក្រិតក្រមនៃច្បាប់សាសនាឥស្លាមដល់អល់ឡោះជាម្ចាស់រីដោតាមរយៈរ៉ាស៊ូលរបស់ទ្រង់គឺនប៊ីយើងមូហាម៉ាឌុនសល្លឡោះអាឡៃហ៊ីវ៉ាសាឡាំនៅក្នុងកិច្ចប្រតិបត្តិសម្រាប់ថ្នាក់ដឹកនាំគឺជាកតាបកិច្ចសម្រាប់អ្នកនៅក្រោមអាវ៉ាត្រូវតែគោរពថ្នាក់ដឹកនាំក៏ប៉ុន្តែអល់ឡោះហ៊ូស៊ុបហានវ៉តាឡាបានដាក់កំណត់ច្បាប់មក មានន័យថាកំណត់ច្បាប់មកសម្រាប់អ្នកដែលជាថ្នាក់ដឹកនាំត្រូវតែឈរលើគោលការណ៍អ្វីខ្លះហើយសម្រាប់អ្នកនៅក្រោមអាវ៉ាតក៏ត្រូវតែមានច្បាប់មានក្បួនមានច្បាប់ទៅតាមអ្វីដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់កំណត់មកអញ្ចឹងមានន័យថាម្នាក់ៗពិតមែនតែមានតួនាទីជាអ្នកដែលគ្រប់គ្រងនិងអ្នកដែលមានតួនាទីជាអ្នកដែលត្រូវប្រតិបត្តិតាមអ្នកគ្រប់គ្រងប៉ុន្តែសម្រាប់សមាជិកទាំងពីរនេះ ក៏មានក្រិតក្រមច្បាប់ទៅលើពួកគេផងដែរមានន័យថាទាំងថ្នាក់ដឹកនាំក៏ត្រូវតែដើរលើគោលការណ៍ច្បាប់ដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់ចង់បានហើយអ្នកដែលនៅក្រោមអាវ៉ាតក៏ត្រូវតែដើរតាមគោលការណ៍ច្បាប់ដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់ចង់បានហើយចំណុចប្រសពរបស់អ្នកទាំងពីរសមាជិកទាំងពីរពោលគឺការគ្រប់គ្រងនិងការគោរពពីអ្នកដែលនៅក្រោមអាវ៉ាតរបស់ខ្លួន អល់ឡោះហ៊ូស៊ុបហានតាឡាបានបញ្ជាក់ប្រាប់យើងទាំងអស់គ្នានៅក្នុងអាល់កុរអាន Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amri minkum. Allah ban banchak mo le rư ko nijey mo kan samdau neak da mien chumnua chumpo Allah tha ao banda neak da mien chumnua tang lai. Cho neak korop pratibat Allah che mechah. Hai nang korop pratibat Rasul robas trong. Hai nang thnak dak nom robas pu neak. អញ្ចឹងនៅក្នុងចំណុចទី 3 នេះគឺបង្ហាញប្រាប់ថា Allah បញ្ជាឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាដែលជាអ្នកដែលមានឋានៈដឹកនាំគ្រប់គ្រងសាសនាអ៊ីស្លាមនេះគឺត្រូវតែអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវតែគោរពប្រតិបត្តិនេះជាការបញ្ជារបស់ Allah Subhanahu wa ta'ala អញ្ចឹងមានន័យថាការគោរពឋានៈដឹកនាំគឺជាកតាបកិច្ចដែលអ្នកដែលនៅក្រោមអាវ៉ាត្រូវតែយកចិត្តទុកដាក់ហើយត្រូវតែមើលទៅលើក្រិតក្រមច្បាប់ដែល Allah ជាម្ចាស់បង្កប់ប្រាស់ Nabiyeng Muhammadun Sallam kaban bajak nukhnong atanay ni ka prahal Aoy nak da nukhraub awad kurup pratibat nak duk nom day Ku nukhnong prasah rambah Rasulullah Sallam mui Dail Nabiyeng man miyam prasah ha Wa in ummira alaykum abdun mujadda'un Yaqudukum bi kitabillahi Fasma'u lahu wa ati'un Nukhnong kitab muslim មានន័យថាប្រសិនបើគេតែងតាំងឲ្យគ្រប់គ្រងអ្នកទាំងអស់គ្នាជាបម្រើម្នាក់មួយយិតដ៏ុនដែលមាន
គេហៅថាស៊ីហ្វាត់ទៀបបំផុតពីការក្តីឬក៏ជាអ្នកដែលមានឋានៈទៀបពូជពងទៀបក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែគេដឹកនាំពួកអ្នកទៅតាមអល់កុរអានមានតាមបទបញ្ជារបស់អល់ឡោះស៊ុបហានវ៉តាឡាចូលពួកអ្នកស្ដាប់គាត់ហើយចូលពួកអ្នកប្រតិបត្តិតាមគឺគោរពគាត់ជាឋានៈដឹកនាំចឹងនៅក្នុងហាឌីសនេះរ៉ាស៊ូលុលឡោះបានឧទាហរណ៍ជាគឺថាឋានៈដឹកនាំដែលមានកម្រិតទាបបំផុតហើយសូម្បីតែជាបំរើគេក៏ដោយប៉ុន្តែគាត់ឈរលើគោលការណ៍នៃការបញ្ជារបស់អល់ឡោះមានន័យថាយកអល់កុរអានធ្វើជាគំរូច្បាប់ទាំងឡាយធ្វើតាមអល់កុរអានគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវតែគោរពនិងប្រតិបត្តិតាមគាត់នេះគឺជាអ្វីដែលរ៉ាស៊ូលុលឡោះសល់សាឡាមបានបញ្ជាក់ប្រាប់យើងទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងយើងមើលថាតាមរយៈហាឌីសនិងតាមរយៈអាយាតកុរអានគឺអល់ឡោះនិងរ៉ាស៊ូលជំរុញឲ្យអ្នកដែលនៅក្រោមអវ៉ាតត្រូវតែគោរពថ្នាក់ដឹកនាំព្រោះវាជាកាតព្វកិច្ចដែលអ្នកដែលនៅក្រោមអវ៉ាតចាំបាច់ត្រូវតែធ្វើបើមិនដូច្នោះទេគាត់ប្រឈមនឹងបាបកម្មដែលគាត់បានសាងដោយការមិនគោរពថ្នាក់ដឹកនាំសួរថាតើកម្រិតត្រឹមណាឬក៏ព្រំដែនត្រឹមណាដែលយើងត្រូវគោរពថ្នាក់ដឹកនាំព្រោះប្រសិនបើយើងនិយាយភាសាមួយម៉ាត់ថាត្រូវគោរពថ្នាក់ដឹកនាំវាចូលទៅពីចំណុចត្រង់ថាទោះបីជាគាត់ធ្វើខុសនឹងច្បាប់ដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់បង្គាប់ប្រើក៏យើងត្រូវគោរពហើយប្រសិនបើគាត់ធ្វើស្របទៅតាមអ្វីដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់បង្គាប់ប្រើក៏យើងត្រូវគោរពនេះគឺអត្ថន័យប្រសិនបើយើងមិនបានដាក់កម្រិតឬក៏ដាក់ព្រំដែនកំណត់សម្រាប់ការគោរពថ្នាក់ដឹកនាំទេនោះជានៅក្នុងចំណុចដែលមានការលើកឡើងជាច្រើនរបស់អ្នកដែលនៅក្រោមអវ៉ាតនៃថ្នាក់ដឹកនាំបានដាក់ជាសំណួរថាតើកម្រិតត្រឹមណាដែលច្បាប់សាសនាអ៊ីស្លាមពោលគឺអល់ឡោះបញ្ជានិងសុណាស់នប៊ីគឺនប៊ីយើងមូហាម៉ាត់សាឡាមប្រើឲ្យគោរពថ្នាក់ដឹកនាំយោងតាមហាឌីសរបស់រ៉ាស៊ូលុលឡោះសាឡាមដែលនាំមកដោយអាប់ឌុលឡោះប៊ីនអ៊ូម៉ាត់គាត់បាននិយាយថាអានរ៉ាស៊ូលុលឡោះសាឡាមបានមានប្រសាសន៍ថាអាឡលមរអ៊ីលមូស្លីមអស្សម៉ាវ៉តាអ៍ហ្វីម៉ាអហាប់បវការីហាإلا أن يؤمر بمعصية الله فإن أمر بمعصية الله فلا سمع ولا طاعة នៅក្នុងគីតាបអល់បូខារីនៅក្នុងអត្ថន័យនៃហាឌីសនេះរ៉ាស៊ូលឡោះចង់បង្ហាញប្រាប់ថាសម្រាប់មនុស្សដែលជាអ្នកមូស្លីមគឺគាត់ត្រូវតែធ្វើការស្ដាប់បង្គាប់និងការគោរពប្រតិបត្តិទៅលើថ្នាក់ដឹកនាំនេះគឺជាការបញ្ជាចាំបាច់លើអ្នកដែលជាមូស្លីមត្រូវតែស្ដាប់និងគោរពថ្នាក់ដឹកនាំនៅអ្វីដែលខ្លួនពេញចិត្តនិងអ្វីដែលខ្លួនមិនពេញចិត្តមានន័យថាទាំងចំណុចទាំងឡាយណាដែលខ្លួនពេញចិត្តថាការប្រើរបស់ថ្នាក់ដឹកនាំនោះគឺខ្លួនពេញចិត្តឬក៏ការប្រើរបស់ថ្នាក់ដឹកនាំនោះគឺខ្លួនមិនពេញចិត្តទាំងពីរចំណុចនេះនៅពីថាត្រូវតែគោរពថ្នាក់ដឹកនាំតែលោកបានដាក់លក្ខខណ្ឌថាផ្ទុយទៅវិញប្រសិនបើថ្នាក់ដឹកនាំគាត់ប្រើទង្វើណាមួយជាទ្រឹស្ដីជាកាយវិការជាការជំនឿដែលជាទង្វើក្បត់នឹងអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡាមានន័យថាអ្វីដែលអល់ឡោះនឹងរ៉ាស៊ូលមិនប្រោសឲ្យធ្វើអញ្ចឹងតែថ្នាក់ដឹកនាំគាត់ប្រោសឲ្យធ្វើនប៊ីបានបន្តថាគឺមិនត្រូវប្រតិបត្តិតាមថ្នាក់ដឹកនាំមិនត្រូវគោរពនិងស្ដាប់ដំបូន្មានចំណុចនោះទេចឹងមានន័យថាពិតមែនតើរ៉ាស៊ូលឡោះសាឡាមបានជំរុញយើងទាំងអស់គ្នាឲ្យធ្វើប្រតិបត្តិតាមថ្នាក់ដឹកនាំទោះបីជាទង្វើនោះឬក៏ចំណុចនោះយើងពេញចិត្តមិនពេញចិត្តក៏ដោយប៉ុន្តែត្រង់ចំណុចថាវាជាទង្វើនៃការដើរផ្ទុយពីអ្វីដែលជាដំបូន្មានរបស់រ៉ាស៊ូលហើយនឹងការកិច្ចការប្រើរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានតាឡាគឺចំណុចនោះអ្នកដែលនៅក្រោមអវ៉ាតមិនត្រូវអនុវត្តតាមទេមូលហេតុអីដោយសារថាទិសដៅនៃថ្នាក់ដឹកនាំដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់ចង់សម្ដៅទៅលើនេះគឺសម្ដៅទៅលើថ្នាក់ដឹកនាំទាំងឡាយណាដែលគាត់យកអល់កុរអានហើយនឹងសុណាស់របស់នប៊ីយើងមូហាម៉ាត់ឌុនសាឡាមជាបន្ទាត់សម្រាប់ដឹកនាំកិច្ចការសាសនាដោយដែលហាឌីសដែលបានលើកឡើងខាងដើម
Chẳng biết đây thà bà sân bà quạt prai tôi bị ở vây đây Allah chỉ mà chạc chọc bán tôi bị ở vây đây Rasulullah sẽ làm lúc đó mốt nung mình mến ở vây đây chỉ kịch ca sát sát Islam thì chẳng chung lệch đúng rưu cơ bà ca prai đúng mình trở bàn bằng cọp ở anu vật tàn thì nít cư chỉ ở vây đây Rasulullah sẽ làm chọc mà chạy nước nông hả dạy nhạy xùm nua xua tha ta thân ạ đựng nôm sát sát Islam miền nẹ đại phư tôi vừa vây đạo lọc bằng quả nâng cái ăn vật bà rô xô lại được thế chôm lại cứ bất chí miền phí bố xí phát rô bằng mần đô ca dô lực hơi rô bằng mần đô về khá cứ đá khóc kì cực rộm cho bà rô bà sát sát Islam hãy đáy ban dì hương tha tay tờ miền rưu cơ về trâu tờ miền đúng nâng khăn ông tuần giả nế cứ dương tam hả đi mùi đài nòm mọc đòi hồi giải phát Ibn Yaman đã quát ban thì dây thà Kul tu ya Rasulullah nó phêl mùi cứ quát ban thì dây thà căn Rasulullah hay sallam sallam thà ao Rasulullah inna kunna bisharin bất nạc bùa dương tự ọc ní ở tây tạ ca thlop chi mà nút đài ạc rõ chong dây thà mình sqol ấy đã chỉ bạp sạch nạy sallam thì thưa tay nhật tôi bìa vây của mình toàn biên Rasul mình tôi bìa vây đạo Allah cho mình chẳng bạn Faya Allahu bi khair hai cõi mà Allah chỉ mà chắc có bán phật đó là dương nơi bậc ca đại trầm trư đại là o bồ tát tam bậc giác rasul rồi Allah cứ rasul Muhammad sallam này và nahnu fihi hai bộ dương từng ở khnết có bỏ băng là vây đại chi từng vừa khó tôi vừa vây đó Allah chẳng bán mà ăn ở quan ở vây đại là o tam bậc giác rasul rồi bỏ trung và hal min wara idhalik al khair sharun lúc hồi giải pháp các bạn mình xua tha xua từ Rasulullah sallam mình tỏ thì ta ao Rasulullah tha ta và tỏ phi à bậc ca đại lõa nè đại dương ban được tuôn hay nè miền bậc ca khắc cả làng tây nhà Rasulullah co là nhà am về nô Rasulullah chay ta lưu sao bậc bậc lục tha cứ bất chi miền cô tu khi ông các bạn xua Rasulullah mình tỏ thì tha tha hal min wara idhalika shar khairun hãy cho ta ai miên thế và to phi ạp và ca đã ạc rõ nè đồ sưu thân đừng miên luôn miên và ca là o đại ca làng thế miên này là cao phi ạc rõ nè mà ai miên là o thế giờ đồ sưu lõi co là nè ăn đồ sưu thân miên nơi tầm miên cô tu khu nhóm các bạn sưu thế ta phá hẳn và rõ ạ dơ lì kèl khay sẵn rừng hãy cho ai miên nè ạc rõ phi ạc là o nâng bên ạc rõ ca làng tổ tiên thế giờ đồ sưu lõi chùm non và tổ tiên đúng có là nè ăn bên nô rasul là sao? Đã bắt chim miên miên này thằng cày pi ạc rọ với miên ạc o cày pi ạc o với miên ạc rọ cày pi ạc rọ nó với miên ạc o miên này thằng tám cả đắc nôm rọ bọt nè đáy đắc nôm từ lớp từ trời cô tu chẳng nhóm có ban su rasul là sao? Và cây phải chẳng bây giờ mấy tay gia rasul là bảo bên nơi từ miên là o ạc rọ cày pi ạc rọ o ạc rọ là o từ tiền đúng qala rasulullah ban menjak tha yakunu ba'di a'immatu la yahtaduna bihi hidaya wala yastannuna bi sunnati nabi ban menjak tha doy sa ai doy sa batop bi khnyom to ni ve mien thana dak nom dai men tatuol ban ka jengol banghai ampi ka jengol banghai robos khnyom te hai phụ kế có mặt ban ăn được water tám mì kia rồi bọc dòng này chẳng đi cư chi ở quay đây rồi xuống sơn lâm ban mình chạy pram hồ dậy phải miền đây tha ôm mắt rồi bom Muhammad sơn lâm đại miền chứ mà Al Quran hai đại miền Sunnah rồi bom là bị dương Muhammad sơn lâm hỏi còn tại còn ở miền thế nào được non môi trường nước cứ có mình vô cùng ru là o rồi coi cho bạn đam từng vì ní một thôi chỉ câu cá nông cá ăn được vật sản phẩm luôn ấy được đặt nón cây ca sa sơn tiền chắc mang trên là bi thao với ai miền là ó và tọt mắt với ai miền là cọc bên đường hồ dây pha quát ban sẽ đáp bản tu robot rồi su lo thiệt hà đây là bi bản to và sắc robot lo thiệt hà say a cu mu phi hiếm ri gia luôn قلوبهم قلوب الشياطين نبي بانها
bokol đại diện thân đại đạo nam cư miên một đôi môi chùm nuôn nữa chết được bọc bộ kế cứ chết cầm đất được bọc kế cứ chết cầm đất sai thon bay sai đại Islam mình trở cả phi yusmanit ins đại về cát lang được nóng luôn pran được bọc mình đâu chẳng miên này là sấm nay từ lớn thân đại đạo nam đại Rasulullah bạch chẹp ram mình được tuân ban ca chỉ còn bằng hai chữ Rasulullah mình đấy cứ đã sai ấy đã sai chết cầm đất được bọc kế cứ chết cầm đất sai thon đại mẫn đại đại về đốt cát lang rước cơ về bận đông được nóng chết luôn pran được bọc mình đâu này ai về những hồi dạy pháp quả thạc nhóm các ban xua tất can Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thiệt thà và cây pha osna ya Rasulullah chẳng bao đó là sát thanh nhập hiệp đi rồi còn chút sát thanh nhập hiệp đi ta ở nhóm thua giang đôi này ta ya Rasulullah in adrak tu zalik miền đất bạc sông chút nó sát thanh hiệp đi ta nhóm tôi thua giang mấy penu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man miên đại chỉ chấm nói anh nói vót đó bao nhiêu được gặp nhiệt hà tesma và tí lê amir nabi ba mươi chín hà cho nét sanh nâng pratibat tam nã đặc nam đó bao nhiêu và in ضرب ظهرك واخذ مالك فاسمع واطيع tụ bay chỉ nã đặc nam luôn còn đã toàn là cam này anh rứa có quát rập ô vô trắp sầm mặt rồi bỏ nẹt, có châu buồn nẹt sẽ đáp nâng cửa rục tạm quát phật đại, chân hạt đệ nhất được không kịp ta Muslim, chân chủng đất nẹt trong bằng hai pháp dân thà, prosan và thân đặng non bị sầm, nơi akhir zaman, rước cơ nơi chủng non na muôn và top vị nabi dân Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tụ bay chỉ quát miên cổng hồ, đại nabi bị chẹp và tụ bay chỉ quát thưa toàn là cam này anh, tiêm bổng pin rồi coi dốc lời cả rồi bọn này anh tiếng bổng pin khóc vì cam mà xích mình này mình trời dốc tại bay từ chỉ dốc chỉ trong sầm đau từ lửa thá phiêu phát khát rồi bọn được nón còn lại nick đấy tại có nơi tới chỉ Islam mình toàn tranh vì sao lại Islam thế thân đạo được nón trời tại từ bàn cả cổ rục vì nhận được lòng mà bạn chứng dốc tam hải thế rồi bọn Rasul Islam mình chạy phạm dương từ ngọc nhiệt thà cầm hốc rồi bọn thân đạo được nón tay từ miền hơi chẳng bà sân chỉ mất đoàn cùng rất đại quát chênh vì sân sân Islam thế mô rật tát đưa cơ sử dụng Allah thế và giúp trâu tài cổ rục thân đạo được nông hát sơ phở nếu cứ chỉ càng prang rồi bọc Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam mà lưu dư từng ọc niệm chẳng dùng tam bà chân Quran dùng tam hà tế đã bằng hai ngọc vì prom đàn cùng nọt nê ca cổ rục thân đạo được nông cứ trâu tài cổ rục đà rạp ná quát mần toán nếu chỉ chịu luôn là cố rốt trâu đò rạp nà có nơi tại chiến này Islam Allah tự tôn qua là chiến Islam tại cùng hô tăng tầm biến cứ trâu tại cố rốt nà được nọ nhưng chân cũng chấm nơi đi có bằng hành pháp dương từng ọc niệt hà ở đó một hiệp đã Allah tăng tăng một cô chỉ thân được nón cứ Allah ơi đầm lại nè Allah ơi đầm lại hai dương có đôi khi đây nè đây được cao mà bạn có Allah bàn cùng nọ chú bắp hai pra dương ở cố rốt trâm cùng rạp nâng cư miên này thá dương ở miên tôi thì person bà quát thôi chú rô chú rô bổng biên bàn tay quát nơi khăn ông niêm chỉ Islam tận đại cứ quát thuốc khó trời nơi ở quay đời quát bàn thứ tay cả tay bà cách đồng bà dương đại chỉ nhận được trọng bà bạn và giúp trời tài cổ rụp bà mân được chú nộp tế cứ dương tự tuôn được bà phục cam đòi xa dương đà tuy vì ở quay đời Rasulullah sallam nâng Allah hô sụp bà ta là bà quát ra đối chú này hỏi bà tiêm ti ở nhận được trọng bà bạn xoay dương lâm phí chú bạp xong cùng vô cả kết khơi rồi có cả vô khơi rồi bọc luôn vô mà ăn vọt đại việc tuy vì ở vậy đại chỉ bọt bình chí rồi bọc Allah hô sư bàn toàn kia mà chá nâng từ cả ăn vọt tốt rồi bọc Nabi Dương Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bọc bọn Islam tăng ạch dịch sở lành đối đại dương mang được hàng đàm hỏi thả xong rắp hạ đất nông phân mên là Allah lưu đồng cao hỏi là nơi cao mà vọt có Allah lưu đồng cao nâng thay ra xa vấn tay sẽ mất sự phép từng phí này cứ ở lòng bạn đã cho bạc đối đối thân đi chẳng dương sân kết thương thà ở lòng bạn bạch chạy chạy ra này dạy chung vinh và nhà hà ca phụ mình tờ lưu thân đạc đất nông đại đa tươi bị bắt bạch chìa rồi bỏ Allah hồn sụp và hàn quả ta là
chẳng đôi đạo Allah chỉ mà cha ban bệnh chuyện được surah Al-Ma'idah miễn chỉ chia ra ayat đôi đạo Allah ban miễn bẩn tul tha được khôn ông ayat thứ sai sẽ buồn tha Bismillahirrahmanirrahim wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun đón nơi ayat thứ sai sẽ pram Allah ban bệnh chuyện tha wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul zalimun đón nơi ayat thứ sai sẽ pram mùi Allah ban miễn bẩn tul tha wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun chương đầu không bay ayat này khang đau mà ayat cứ đôi khi này bàn tay khang cào cứ Allah bận chuyện khóc này ông quý sư phát nét đã bổng phiền từ lời cho bạn nếu không bận tu được Allah thì cứ miền này thà bục cô na hời mình vô rồi có mình cắt cái đây từ tam ở vây đã Allah hồ sung hoàn toàn là ban bận chuyện một tí miền này thà mình cắt cái đây từ tam bắt mình chia được Allah đại miền được không Al-Quran ឬនៅ ក្នុង សុន្នះ របស់ នាប៊ី យើង មូហាម៉ាត់ សល្លល្លាហុ អាឡៃហិ វ៉ាសាឡាម ទេ នោះ ហ្វា អ៊ូឡាអ៊ីកា ហុមុល កាហ្វីរូន អល់ឡោះ បាន ចាត់ ទុក ថា បុគ្គល នោះ ឬ ក៏ ពួក នោះ គឺ ជា ពពួក អ្នក ដែល កាហ្វីរ ហើយ នៅ ក្នុង អាយ៉ាត ទី 45 ហ្វា អ៊ូឡាអ៊ីកា ហុមុល ហ្សាលីមូន គឺ ពួក នោះ ជា អ្នក ដែល ហ្សាលម ដល់ អាយ៉ាត ទី 46 អល់ឡោះ បញ្ជាក់ ថា ហ្វា អ៊ូឡាអ៊ីកា ហុមុល ហ្វាសិកូន គឺ ពួក អ្នក ដែល ទាំង អស់ នោះ ជា អ្នក ដែល ហ្វាសិក អញ្ចឹង មាន ន័យ ថា rum chol tang oh nei atanei robos vi bokol na hai da mien tu neti che neak kat kdai hai man kat kdai te tam avai da Allah banchoh mok te kot ning khlai te che neak kafir kot ning khlai te che neak dae zalam hai kot ning khlai te che neak dae fasik bompien te le chbab robos Allah husmah chemcheh neak knong ayat nih ulama mien ka khilap khnia tha neak khla tha atanei nei ayat nih keu somdau te le puok puok ahlil kitab គឺ ពួក យ៉ាហ៊ូឌី ពួក នាស្រ៉ានី ក៏ ប៉ុន្តែ ក៏ មាន អ៊ូឡាម៉ា លើក ឡើង ថា អត្ថន័យ របស់ អាយ៉ាត នេះ គឺ ជា ទូទៅ មាន ន័យ ថា បុគ្គល ណា ក៏ ដោយ ទាំង អ្នក មុន ចំនួន មុន និង ចំនួន នាប៊ី យើង មូហាម៉ាត់ សាឡាម ដែល មិន អនុវត្ត តាម អ្វី ដែល អល់ឡោះ បញ្ចុះ មក ទេ កាត់ ក្តី មិន តាម អ្វី ដែល អល់ឡោះ បង្គាប់ ប្រើ ទេ គឺ ចូល នៅ ក្នុង អត្ថន័យ នៃ ទាំង អស់ អត្ថន័យ ទាំង អស់ đôi ta khi lược lang thà đôi chị Ibn Mas'ud quan bàn để dạy thà nâng ta bị ta bên môi chung luôn thà vì mình sầm khăn từ lỡ bịa sầm này thì bịa bịch rồi bỏ Allah thì ta sầm khăn từ lỡ về sầm khăn từ lỡ bịa bịch rồi bỏ Allah xoay khi mà chả ở đây rồi bỏ về đại prà vì mình sầm khăn từ lỡ mu là hai thà về cho từ lỡ phụ Allah kitab ta mình cho lỡ Umar Muhammad cứ mình chẳng thế chứ vì phụ ở đây rồi bỏ về cứ Allah prà chom thà nà nam mình cắt cái đây thì ta quay đó Allah mình cho một thế cứ nên khai thì chỉ cập viết nên khai thì chỉ nhận giờ lắm nên khai thì chỉ nhận phá xích chẳng nên chỉ ở tận đây phật và cận hai bản tu đó bảo Allah chỉ mà cha mùi tiên Allah mình chạy trong tay mà đó nó không sửa almai đã đấy bản tay giờ tiếp bảy sẽ bảy thả Bismillahirrahmanirrahim fahkum bainahum bima anzalallah wa la tattabi'u ahwa'ahum amma ja'aka min al-haq miền đây thay ao Muhammad cho nẹ cắt cái đây rồi viên phu khi nơi ta ta mà vây đã Allah chỉ mà cha ban bình chuẩn một hơi mình từ lục yên từ rột rồi cắt ta cắt cái đây từ tạm ca trong ban được bao phu khi thì bận to vì nẹ ban từ tua cả Phật hơi miền đây thay vây đã Allah chỉ mà cha ban cầm nọ cho bà hơi Muhammad cứ nẹt trâu tại cắt tam ở vây đó Allah ban cầm nọt mở cầm vô tam ca vô khơi là bằng được chẳng vô tới tam mà dắt đi cứ Allah bị chạy chấp á ông pi tu này ti trên nẹt để cắt cái đấy cứ chấm non là vì dương Muhammad sờ lắm cứ Allah này dây từ căn rồi sôi có phần tay thân nặng đặng nọn đại chi Umar là bằng Muhammad có chỗ được nấu cá ra rồi bảo Allah chỉ mà chạy đi đây chẳng bên đây thành đây cứ chỉ ca cầm nọt rum đen sầm rạp cá cắt cái đấy cả đức nón robot thân đức nón hai vị chỉ ca pro miên vì Allah subhanahu wa taala prasan mà quạt thôi khóc vì vậy đại chỉ ca lược lang robot Allah chỉ mà chắc bởi chỉ phạm ông phi bình toát đại tự đá cứ thân đức nón trời tại tự tu khổ trần chụp bộ vậy đại khuôn bán đại khuôn má pro trần đối với nên không ngoại dịch này bằng hai phạm dương từng học niệm thà suy phát robot thân đức nón rồi còn lẽ khả thân đức nón là Allah chỉ mà chắc chẳng bàn Allah tayang tang phụ quạt ở miền chỉ cả thuộc ruộng hơi. Ta ở vây đã Allah chẳng ban,
គឺនៅក្នុងច្បាប់នេះឬក៏ក្នុងអាយ៉ាត់នេះបង្ហាញប្រាប់ថាទី1គឺកុរអាននិងសុននាហ៍របស់រ៉ាស៊ូលឡោះសល្លាមជាបន្ទាត់ដែលត្រូវវោះនៃច្បាប់ផ្សេងៗមានន័យថាដឹកនាំត្រូវតែយកកុរអានយកសុននាហ៍របស់រ៉ាស៊ូលឡោះសល្លាមយកមកអនុវត្តដើម្បីជាការគ្រប់គ្រងកិច្ចការសាសនាសម្រាប់អ្នកមូស្លីមនៅក្នុងអាយ៉ាត់នេះក៏បង្ហាញប្រាប់ផងថា កាលណាទៅធ្វើតាមអ្វីដែលអល់ឡោះបង្គាប់ប្រើគឺត្រូវតែមានយុត្តិធម៌ក្នុងការដឹកនាំរបស់គាត់ដែលជាថាដឹកនាំហើយត្រូវតែមានសិហ្វាត់អ៊ីខ្លាសហើយត្រូវតែមានសិហ្វាត់អាម៉ានះហើយនៅត្រូវតែមានសិហ្វាត់សាបរហើយត្រូវតែមានសិហ្វាត់អលីនមានន័យថាទន់ភ្លន់សម្រាប់អ្នកដែលនៅក្រោមអាវ៉ាត់របស់ខ្លួនចឹងថ្នាក់ដឹកនាំដែលជោគជ័យគឺត្រូវតែឈរលើគោលការណ៍ទាំងឡាយណាដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់បង្គាប់ប្រើដែលត្រូវរួម
ង្កេតឃើញថាគំរូដ៏ល្អយើងលើកឡើងត្រឹមសាសនាអ៊ីស្លាមលើកត្រឹមតែជំនាន់នបីយើងមូហាម៉ាត់សាសឡាមដែលជារ៉ាសូលចុងក្រោយនេះតើលើកដឹកនាំយ៉ាងដូចម្តេចបានជាជោគជ័យគ្មាននរណាមួយត្រូវបដិសេធក្រៅពីអ្នកដែលមានអ្នករឿងរុះតែប៉ុណ្្នឹងទេទទួលស្គាល់ថារ៉ាសូលសាសឡាមគឺជារ៉ាសូលចុងក្រោយនិងជាអ្នកដែលដឹកនាំដែលជោគជ័យព្រោះសិទ្ធិរបស់រ៉ាសូលចុងក្រោយនេះគឺការដឹកនាំគឺកូរ៉ានណាដែលមានហាឌីសជាច្រើនបញ្ជាក់ប្រាប់ថាចារិករបស់រ៉ាសូលឡោះគឺអាល់កូរ៉ានមានន័យថាអ្វីដែលកូរ៉ានប្រើអ្វីដែលកូរ៉ានបញ្ជាអ្វីដែលកូរ៉ានហាមឃាត់គឺលោកត្រូវតែដើរតាមនេះហើយគឺជាថ្នាក់ដឹកនាំនៃជោគជ័យអញ្ចឹងវាជាគំរូមួយល្អសម្រាប់អូម៉ាត់ក្រោយក្រោយដែលមានតួនាទីជាអ្នកដឹកនាំដែលមានតួនាទីជាអ្នកដែលគ្រប់គ្រងកិច្ចការសាសនាអ៊ីស្លាមពួកមុស្លីមទាំងអស់ជាទីស្រឡាញ់ក្នុងក្រឹតក្រមច្បាប់យើងដឹងទាំងអស់គ្នាហើយថាទោះបីជាថ្នាក់ដឹកនាំឬក៏ទោះបីជាអ្នកដែលនៅក្រោមអាវ៉ាតបុគ្គលណាដែលប្រព្រឹត្តខុសពីអ្វីដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់បង្គាប់ប្រើគឺត្រូវតែទទួលខុសត្រូវព្រោះម្នាក់ម្នាក់មានតួនាទីដូចគ្នាមានតួនាទីជាអ្នកគ្រប់គ្រងនិងមានតួនាទីជាអ្នកដែលប្រតិបត្តិតាមតែផ្ទុយទៅវិញប្រសិនបើធ្វើខុសពីតួនាទីនេះគឺប្រកាសជាខុសហើយប្រកាសជាត្រូវទទួលខុសត្រូវយើងចងចាំទាំងអស់គ្នានៅប្រសាសន៍របស់រ៉ាសូលុលឡោះសាសឡាមមួយដែលរ៉ាសូលុលឡោះបានបញ្ជាក់ប្រាប់យើងថាគុលលូគុំរ៉ៃនវគុលលូគុំមស្អ៊ូលិនអានរ៉ៃយាទីមានន័យថាបុគ្គលម្នាក់ម្នាក់ជាអ្នកដែលមានតួនាទីគ្រប់គ្រងថែរក្សាហើយបុគ្គលម្នាក់ម្នាក់គឺជាអ្នកដែលមានតួនាទីទទួលខុសត្រូវទៅលើអ្នកដែលនៅក្រោមអាវ៉ាតរបស់ខ្លួនចឹងមានន័យថាមនុស្សម្នាក់ម្នាក់គ្រប់គ្រងទៅតាមឋានន្តរៈរបស់ខ្លួនមានថ្នាក់ដឹកនាំកំពូលនិងអ្នកដែលនៅក្រោមបន្តបន្តមកចឹងម្នាក់ម្នាក់ត្រូវទទួលខុសត្រូវហើយជាអ្នកដែលត្រូវគេសួរទទួលខុសត្រូវកន្លែងនេះមានន័យថាកាលណាធ្វើខុសគេសួរហើយក្រៅក៏អល់ឡោះជាម្ចាស់នឹងសួរអំពីការដឹកនាំដោយយុត្តិធម៌ឬក៏អត់អំពីការដឹកនាំដែលត្រូវយកច្បាប់អល់កូរ៉ាននិងសុណាហ៍របស់រ៉ាសូលឡោះសាសឡាមមកដាក់ជាបន្ទាត់ដែរឬក៏អត់ចឹងត្រូវដឹងនេះគឺជាអ្វីដែលរ៉ាសូលសាសឡាមបានបញ្ជាក់ប្រាប់យើងفالامير الذي على الناس راع وهو مسؤول عن رعيته ហើយថ្នាក់ដឹកនាំដែលគាត់ជាអ្នកដែលត្រូវគ្រប់គ្រងមនុស្សនេះនិងជាអ្នកដែលត្រូវទទួលខុសត្រូវនេះលើអ្នកដែលនៅក្រោមអាវ៉ាតរបស់ខ្លួននេះគឺត្រូវតែទទួលខុសត្រូវអញ្ចឹងហាឌីសរបស់រ៉ាសូលឡោះវិញប៉ុន្តែយើងលើកយកតែចំណុចដែលតកតទៅនឹងបញ្ហាទូនាទីរៀងៗខ្លួនមកបញ្ជាក់ប្រាប់អញ្ចឹងចំណុចទាំងអស់នេះបើយើងមើលទៅលើអ្វីដែលអល់ឡោះជាម្ចាស់បង្កើតមកទៅលើទៅអ្វីដែលជាការដឹកនាំរបស់រ៉ាសូលុលឡោះសាសឡាមបង្ហាញប្រាប់យើងដែលជារួមមកវិញថាត្រូវតែមានថ្នាក់ដឹកនាំត្រូវតែមានអ្នកនៅក្រោមអាវ៉ាតហើយថ្នាក់ដឹកនាំត្រូវតែប្រឈមត្រូវតែឈរលើគោលការណ៍ដែលអល់ឡោះចង់បានគឺអាល់កូរ៉ាននិងសុណាហ៍របស់រ៉ាសូលុលឡោះជាបន្ទាត់សម្រាប់អនុវត្តយកមកអនុវត្តនិងកាត់ក្តីហើយត្រូវមានសិផាតផ្សេងផ្សេងដូចជាយុត្តិធម៌ទុនភ្លុនអាមណះស្មោះត្រង់អ៊ីខ្លាសហើយនឹងសបត្តិព្រោះការគ្រប់គ្រងមនុស្សនេះមិនមែនជាការមួយស្រួលទេលំបាកបំផុតគឺមនុស្សនេះឯងក្នុងការគ្រប់គ្រងហើយតួនាទីអ្នកដែលអនុវត្តតាមគឺត្រូវតែគោរពតាមនៅអ្វីដែរថ្នាក់ដឹកនាំបង្កប់ប្រាតែយើងកុំភ្លេចថាព្រំដែននៃការប្រតិបត្តិតាមគឺរាល់ការបង្កប់បញ្ជាទាំងឡាយណាដែលវាមិនដើរផ្ទុយពីអ្វីដែលអល់ឡោះនឹងរ៉ាសូលបង្កប់ប្រាទេ
bao mình được chứ này cứ mình trở bàn bằng cọp bởi chí ôi bởi tế bạc tế vì bởi thân đức nóm rồi bỏ Allah nâng Rasul cứ dự thân đức nóm đại chiếc 8 bắt bởi chí rồi bỏ Allah nâng Rasul chẳng cả nàng có đá bạp tuy vì ní rồi có bạp tuy vì ní rồi có án vật tuy vì ní nụ mình mến chí với đại diện trở thứ 8 hỡi dô chí cùng rung nụ tế bố cứ trở tại chỗ lơ với đại Allah chứ mà chá trong bán nâng với đại Rasul lô rõ sá lãm bằng cọp ra đôi chi hai tên mua đại nạp bí ước màn bình chạy Phật thà là có ạ ta lì mắc lù kinh phì mạ xìa tìl khó liệt miền này thầm mình chắc tốc chìa ca phò ách cổ rục tì chồng phút mắc lúc rô bọ Allah phở sân bà ca cổ rục nú bếp tùy việc khó bắt nâng Allah chìa mạ chắc nên chìa nạp bằng cả chân cậu tên ọ ní cư dương trợ đăng thai dương miền tù nửa tì riêng được luôn hai mẹ trợ tài cổ rục tù tạm tù nửa tì inshallah cư xứng cung krom krusa sangkum sahakum kư trâu tae mien sekrai selamat pi dunya ning akhirat hai ni hai kư awai dai islam chong ban tra dak nom dol lo neak dan ne krom awat trâu korop tra dak nom te ta awai dai wak na dambei chuk chei teng ok khni teng dunya ning thngai akhirat jeung som pro Allah subhanahu taala Allah jeung ol banghai tra dak nom ai anuwat te tam kul ka da Allah chi mechah chong ban hai som Allah chi mechah chúng all bằng hai đó là đại trư của rốt hạ được nom ai quạt yul ông pi chập nâng tu nệ ti rồi bọc quạt đại quạt tự thứ hai sôm Allah chiêm mạch tự tu yul phật bồn đại dương từng học ni tăng phái thứ tăng tuân gia nên thay akhirat hada wa sallallahu nabi yina muhammadi wa ala ali wa sallam ajma'in salamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh.